Bà à tay tạ sẽ cam chôn krom này vô bài mùi việc bằng cá nơi chờ la cho phỏ tang miền trầm trời tránh đầy cá chắp luôn cắt tổ bà tô năng sra hai màu bà miền mọc hàm pram hai prát thà ni chìa cà bà miền cà hàm pram lực tì mùi ការព្រមានការហាម5លើកទី2ការព្រមានការហាម5លើកទី3អនុវត្តច្បាប់កុំឲ្យសមាជិករបស់អ្វីដែលវាបានរលំរលាយទៅហ្នឹងមកឌឺដងបានមិនបាច់ទេដូចឧទាហរណ៍ក្តីនៅបាត់ដំបងអីតុលាការហៅអតីតប៉នេះប៉នោះអីមកអីឲ្យនាងរ៉ូសែតអីមកចាញ់ធ្វើញ៉ែតញ៉ែតនៅមុខតុលាការអីអានឹងអន់ណាស់អានឹងអន់ណាស់បើមានបទចោតលើនាងរ៉ូសែតចោតទៅទៅហៅនាងរ៉ូសែតឲ្យគាត់រវល់ទៅអីទៅហៅនាងរ៉ូសែតឲ្យគាត់ឡើងមកតុលាការបំភ្លឺខ្មៅយកអីចាំបាច់បំភ្លឺអីអ្នកណាមិនស្គាល់នាងរ៉ូសែតនាងរ៉ូសែតគាត់ពីដើមគាត់កាន់កិច្ចការអីក៏មានមនុស្សម្នាដឹងសមត្ថកិច្ចនៅខេត្តបាត់ដំបងក៏ដឹងអញ្ចឹងអត់មានមកសួរខ្មោចកាច់អីទេបើនាងរ៉ូសែតខុសបាត់ចោតយ៉ាងម៉េចបើតិចតួចហៅមកស្ដីបដៅណាមកហាម5បើនៅមិនស្ដាប់លើកទី1លើកទី2កាតោសធ្ងន់ធ្វើម៉េចបើវាមានបាត់ល្មើសកុំឲ្យរួចខ្លួនបើវាអត់បាត់ល្មើសកុំតប៉ែដោយសារតែតុលាការតប៉ែហ្នឹងហើយវាទៅជាចំណៃរបស់ពួកប្រឆាំងពួកប្រឆាំងវាថារិះវាថាគៀបសង្កត់រំខានរករឿងវាអញ្ចឹងកុំរករឿងវាបើវាអត់ធ្វើអីបើវាធ្វើអីចាប់ពោះចាប់ពីក្បាលទោសតូចទៅតាមទោសតូចទោសធំតាមទោសធំចាប់ឲ្យជាប់ហើយគ្មានមកហៅសួរអីឡើងតុលាការសួរអីទេបាច់ទេតប៉ែណាតប៉ែនឹងណាអត់បានប្រយោជន៍អីតែគឺធ្វើឲ្យអាម៉ាស់រាជការនេះយោបល់ខ្ញុំណាគឺធ្វើឲ្យអាម៉ាស់រាជការពីព្រោះអីពីព្រោះចិញ្ចឹមមាត់ចាបមាត់ព្រាបមាត់កំពតមាត់ត្រីចង្វាណាចិញ្ចឹមឲ្យពួកនឹងបានប្រយោជន៍ឲ្យដៃពួកនឹងទេធ្វើអីធ្វើឲ្យត្រឹមត្រូវតើអានឹងមួយណាអានឹងនឹងខ្ញុំនិយាយត្រង់មិនដឹងជាតុលាការក្បាលអាចអីមកហៅមកសួរអីណាអីឲ្យអីណាមកសួរមកសាអីសួរសាអីបើសិនជាអ្នកណាមួយខុសឲ្យវាខុសទៅតុលាការគួរច្រានចោលករណីហ្នឹងទៅប្រាប់សមត្ថកិច្ចវិញថាលោក PM លោកប៉ូលីសលោកប៉ូលីសសង្កាត់លោកក្រសួងចារកិច្ចជាតិលោករៀបចំករណីនឹងឲ្យមមបានឡើងមកតុលាការតុលាការវិនិច្ឆ័យអត់មានមកសួរក្បាលអាចអីទេអត់មានទេអាស្អីដែលកើតឡើង2ឆ្នាំទៅមិញអីនៅបាត់បងណីហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យអាម៉ាស់ដល់ស្ថាប័នដឹកនាំវាខ្មាស់ណាស់ខ្មាស់ទាំងតុលាការទៀតមិនដឹងក្បាលអាចអីទេបើចាប់គេចាប់ទៅបើប្តឹងគេប្តឹងទៅបើចោទគេចោទទៅដាក់គុកអត់ដាក់គុកអត់ដាក់គុកកុំឲ្យពួកប្រឆាំងអស់ហ្នឹងមានលេសថារឿងគេណាករណីអីក៏ដោយគឺថាតែចោតមានប័ណ្ណត្រឹមត្រូវអូខេមានប័ណ្ណត្រឹមត្រូវកាលណាមានប័ណ្ណត្រឹមត្រូវអាចំណៃរបស់អ្នកប្រឆាំងក៏យើងគ្រប់គ្រងបានឲ្យវាឃ្លាទៅបរទេសអត់មានមកកោសរុះយើងបានទេណាដូចខ្ញុំនិយាយថ្ងៃមិញអញ្ចឹងដូច
Tôi vừa kể quát căn chết American quát đam cầm lại khmer được nhóm gặp căn chết American hay quát từ rồi nơi sau sọc sọc khmer nhá hay quát tăng bị môn cao một bên quát com tro bộ bị trang tăng bị đảm hay cái nạn phạm chưa trốn có đăng tha dây tôi vậy kề nó có can trường nạn phạm chẳng bàn tay có đặt bàn ấy thứ ấy khó hay cái nạn phạm chưa trốn có đăng tham đá chỉ cái nạn phạm đăng tha nẹ na còn tro nẹ na nẹ còn tro nạn phạm chưa trốn có đăng nẹ còn tro nạn phạm chẳng có đăng đây chắc có đăng bà sân chưa tôi vậy kề nó có thứ ấy khó chào có được ai chào đã chọn công an nhà ao tôi gì kể năng một rom gì kể nửa mục tôi là cả dây ông lê bay bộ phu mua trong bạc cạch ngọt nì dây ông lê bay bộ phu mua khăn ông niêm chia American sự than tốt American có một tệ tôn cho mùi trời sau quát ở đây thật ta nên từ tu school thanh niên chế khmer thật là không cầm cho bảo khmer rồi tệ ba tu gì cây năng quát tha tệ quát cứ chia sinh chia American prap tới ông tu tha khi ông sống bệnh đánh niên năng tránh bị bệnh Campuchia mà phải buồn màu hỏi một niên chụp áo châu bệnh Campuchia bị bắt rung khán sân đạp thuộc xa thiên nạ bị bắt quam trô cho nàn dấu bài chăng áo viên miên chấp áp tầm thờ anh nâng bà chào mẹ nhóm bà búa lại chào thế nâng anh nâng bà chào bần đánh tranh chụp ai mà nè anh đang gầm lại khám ai nè anh càng chuyện với càng bần tay ọt ai nè anh châu sọc vinh nhá rót thăm mà nói mình áo bộ sinh chuyện này anh cháu lên bần tay rót thăm mà nói cao chứ nam cao sợ bay nên nâng đôi khi nhóm chăng bạn mà nơi bò là tê môn chẳng làm cao dập bầy chẳng hiếp cho bạp mùi nẹ nát đài bàn chạy tranh vì bà tê cam bà chia hỏi bàn tổ tu sinh chết nơi cái bà tê hỏi chia xoay bà vọt tam cặp bất mình bạch bộ sinh chết tranh nhé vì bố về mình còn ta thuê cho bạp rọt thông mà nói nhỏ cho bạp tha miền ni tệ vị thi giám ở bên đây không cả the dual school dual citizenship nhóm việc hôm nay là cái bài tế căn chiết ở mỹ càng ok cổ rốt rất tham nuôi giả rất âm lịch khi ông admin class admin style cho nó bài tế campuchia mình the dual school nhóm chiết sinh chiết hôm nay no problem admin panya hà đấy cái ở miền chập cục nhom chập cục chập chập vã đấy bởi khi mình tới làm khan sang để sập chiết Campuchia chẳng ca đại khi nhom can sinh chiết American cứ khi nhom đăng luôn nhom ai nhom đăng luôn nhom chập hai nè American Constitution does not nè truly recognize dual citizenship chẳng Cambodia Constitution is about the same better not having legal recognition of the dual citizenship. Chẳng nên nâng gọt tranh mà kẻ gọt căn chia tay xua gọt tới. Nó. Hay xua thật tăng bị gọt châu từ nơi nông vật tế Campuchia gọt miền căn bàn khả mai đấy. Bà gọt tranh châu gọt pra passport American gọt practice American citizenship being protected by the Constitution of the United States of America and the U.S. authority represented by the U.S. Embassy in Cambodia. Số cắt ở chấp ba. Hãy ta quạt khó ai. Công lộp quạt. Công lộp quạt. Quạt khó ai. Nhá. Bà xa na chế quạt. Chá lao thầm thờ hai. Bà tế Campuchia declare. Nó quạt chia persona non grata. Prai chế bí xa khám ai.
bạc đế sát mình ao cho anh đây không ai nghe được bỏ chê chọc sạch rương ọt miên ao dây nâng mà sạch lô la nâng mục tô la ca mà lưu đôi chai nâng mục tô la ca hay ọt miên sản tụt ảm rịch nà mà tệ tổ hưởng nâng khơi nghe tê rất thà vị bà ọt miên tùm nô chứ mùi ảm rịch thế rất thà vị bà viên đi chai tô lỡ chôn nà đại lực nông tài khăn xe mà nây bởi trên hạ trạng cảm chuyện khơi nhớ bỏ phôn nè họ chấm nay ai nẹ nè vô bài đã ban thua khó đã chặt tục thật khó đã ban bông bác bông bào rư có thua nơi kẻ hai tham nhu nhung bằng cách vị trai tạ cảm rư có đam bay bằng cách nơi cạp đồ lùm lùm mình bạch công tập bài hướng tây tích thua cái đầy mùi chào à bề thảo tây tích thua cái đầy mùi à bề thảo sẽ bài chất này vì bố ai tàn dây hướng cái đấy cứ lực cho một việc hai tầm lực cho một việc về trên này ba cầm hô khó con về miền khi mình tha khó đấy sạch lời cho bạp ba cầm hô khó con về miền chào tầm mà cái này đây cắt tổ hai bên chọc về với can sinh chết bà răng nè nè light diplomatic đặt phăng chánh tờ sọc về ăn nè declare a person nè persona not grata ọt chôn nâng bạc đề sát mình ao chôn đây khmai ọt tờ tool score person bạc chôn đây khmai cứ khó chấp bạc chấp sản tốt bà răng khuyên sơ tế lại diplomatic bà chun ta ai tốt bèn chấp nè hai bà viết declare thà viết mệt tập phùm nị vọt công tập bài vô con tốt tự nhiên mày bạch tế ọt chấm bạch tập bài vô con tốt tự nhiên mày tế công chân ai bê kết tập về riêng prai về tây chiết kết tập về riêng về trên nhà trạm cam chiết smart cái kết thực ca đây công khoa đào pel na vay khăn pel năng bị pro dương ban về tây hiêng ban bậc ca hai tháp ở tự school hai tập vay khăn hai job á nè ambassador phải ăn máu phải ta you know that you have been informed Paul vì admin diplomatic incident, vì admin international incident, vì admin there is no such a thing because the country declare that person not welcome. See, it's very easy. It's just a law. Nè, nè. Ta miền chấp bắp ấy chẳng hao ấy sao cũng phải chấp ấy. Ất mắt đã thể hiện ất bạch sna bởi trên là chạy thay lăng ất bạch bẹp tư à ca sẽ cho sỉ vơ ta có máu đặt à môi nâng máu chơi mà màu cao có máu mà màu cao có máu mà lệch bằng bay ruộng trăm cái trời ca tập lý mẹ đi cái trời ca giả mặt đại cách nâng bà liên dân hoa rư cờ nơi thuê ba là mẹ đi ất trăm bạch đi ca để mobilize smart cách can ấy tranh con to bay âm ấy nữa thưa ai à mùi nước ban chặt nè thưa à mùi nước ban chặt à mùi nước ban chặt hai à mùi nước lập bay lập bang bình phục lộ công thời chẳng tiệt chụp thôi declare bạn để sai chọc hai bắt tọt mà tiệt ពីខែមករាឆ្នាំ2018គេបង្កើតចលនាដើម្បីរំលំរដ្ឋាភិបាលទៅហើយអញ្ចឹងអ្នកដែលចូលរួមបង្កើតចលនាដើម្បីរំលំរដ្ឋាភិបាលវាមានផុសតាំងគ្រប់គ្រាន់ទៅហើយអញ្ចឹងមនុស្សមួយចំនួន
Mình men trâm tập đặt passport thế. Cứ bà nè năng miền dual citizenship, bà nè năng miền sinh chết pi, cứ ớt ớt châu mong chọc. À mấy căng xô đâm mấy chăng. Mà nè năng miền sinh chết bỏ thế. Hai bàn ạ nè vọt nè nè dô bài vị thông xa ná, bà chê bị thất. Nâng bằng co bằng cá nơi cho ná vị chạy tạc cầm. Xong bây giờ hạ rốt ẩm rích, chôn chết ẩm rích căng. Bà phụ nâng sơ phê vẹ cam. Né? Có kê tam chạp tam tròn đã. Tài dương công tập bài. Rịch ca công tập bài. Thư ấy thơ chứ ba. Chứ bắp ạ nó bọt tiền toát tức về xuôn bắt hay. À mấy căng về rô rương ba nê. Rô rương dương ao nè chè phê xa ấy bây giờ tầm tờ. Nè, anh đang chào bài. Anh chẳng bị mà mắt xuống sắp bên tên liên ách ở trẻ. Cũng ai tục ở ách nâng nơi kiếm cái đất. Ta tục ở ách nâng nơi kiếm cái đất. À mày càng vô tật mà chết. Hà vì thả ôi dường xói. Dường thả anh nhóm ọt xói tê. Ọt xói tê ấy ách kiếm về sao mà. Mày càng vô hướng bà. Thế kì, mà hôn. Thôi nhé, anh đang chẳng á. Ba anh đang chẳng anh cứ cứ viên chẳng à lời nướng bò có ổn kịch mà ta khi ông này về nướng bom plan bờ tây Campuchia sập Rechka bờ chang lục hồn sen bờ chang nướng bờ tây Campuchia bờ chang nướng mình trai Rechka hay gì vậy nè phải chăng nâng tờ là cá rồi dạng nè chúm lại thật thế khi ông dây này ở đó sẽ ai xùl nè nè dây này nè dây ở đó sẽ ai xùl ta ở đó sẽ ai về xùl bố à lập bó nó bị ọt bà bạc sao đang dạng mạch thế ô bần lại tê nhau về anh tuông về anh chẳng về anh nhá chẳng đó sẽ ai nâng ta nhầm dây phận mình mà đó ngay bà nào lấy nhầm dây đai tiệt như mình chăng nè ôi chọc hay rương bọc chân nào mà tệ bọc nhóm ca riêng trong bọc chân nào nó cầm bởi chi chân hù the election mandates in Cambodia are so many. Cambodia, a small country with 16 million population, does not need such a many elections. The whole world know that Cambodia is not yet a functional democracy. Bị phục lúc đang thả bà tế Campuchia mẹn chìa bà tế tầm nào cả bà chìa bà tay ở lưu nơi lai tế. Mình chẳng cả riêng chăm bà chân nào không cắt phong, bất phía phong, rất phía phong, chẳng hù. Hai, mình men chú ý ai cả bà chìa bà tay tế. Các bà chân nào chẳng nơi bà tế Campuchia với cả anh à thơ bà tay. Với cả các bạch bạc. Với cả các rung cô hương cờ. Vì mình men tầm nang ai mùi phép này bà chìa bà tay tế. Local election, senatorial election, national assembly election, there are so many elections mandate. There are so many election mandates in Cambodia. The country of 16 million population does not need that many elections. Bà tốt mà tiết, election tì mùi khát lùi. Khát lùi. It's a waste of money. Tì bì, khát cầm lăng. Rồi bỏ xa mặt tà cách, ả nhà thô, cục sọc bạp dàng. Né, khát cầm lăng. Tì bay khát bê về lìa. Tí bốn, creating political crisis from time to time. It does not heal the society. It creates division and confusion. Because Cambodian people are not yet
well educated in civil society. So having so many election is having so many fight, so many hate, so many quarrel, so many conflict. Ấp mình chú ý ấy tế bảo ổn. Dù bảo lực nhóm, cứ cô nà tài cài tâm ruộng, ở miên ca bảo sinh nào tâm mùi tế. Ở miên ca bảo sinh nào tâm mùi tế, National Assembly election, every 5 years. Every 5 years. Cứ pram chanam mà đoàn, khám ai dân tư bảo sinh nào. Khai cả cả đàn chân tử. Rước có khai nà mùi tế, xoan ra tử. បោះឆ្នោតតែម្ដង so national assembly election ហើយ the institution of the senate of kingdom of cambodia រដ្ឋសភាកម្ពុជា បោះទទួលការបោះឆ្នោត ចំណែក ស្ថាប័ន ព្រឹទ្ធសភាកម្ពុជា គឺជាអង្គតែងតាំង បែងចែកការតែងតាំងនឹងទៅ bằng cá principle này chỉ cầm bực sao bây giờ nè chắc nè đôi bị đám cái house state council nè cầm bực sao rồi bằng cá principle này ở tới chỉ cả tài tàng tới nè đại miền cô ta tài tàng bị sát ban nè nè tới chọc ắt bắt bắt nào tệ rí ai អភិបាលខេត្តគឺជាមន្ត្រីអភិបាលខេត្តមន្ត្រីគណៈអភិបាលខេត្តណាមន្ត្រីអភិបាលខេត្តទាំងអស់គឺជាមន្ត្រី administrative appointee ណាគេហៅ provincial administrative appointee មានន័យថាគណៈអភិបាលខេត្តគឺជាមន្ត្រីតែងតាំងលុបចោលអត់មានកូតាបកទៀតទេបើគណៈបកណាដឹកនាំគណៈរដ្ឋាភិបាលគណៈបកនឹងកាន់កាប់គណៈរដ្ឋមន្ត្រី រដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងមហាផ្ទៃជាអ្នកតែងតាំងអភិបាលខេត្ត based on recommendation ឬក៏ consultation with the prime minister អីអាហ្នឹងយន្តការផ្ទៃក្នុង ប៉ុន្តែ provincial administrators are appointed by the ministry of interior គណៈអភិបាលខេត្តទទួលការតែងតាំងពី is like a run trai kasom hap tay okay kana apibal srok tutul ka taing tang pi tis dai ka run trai kasom mahap tay based on pre approved listing a from the prime minister of VA nang ta satayonaka de pontai mahap tay neak taing tang hat os khom sangkat không sẵn cắt mình thưa chưa mình trai tài tăng để thưa chưa mình trai chấm rõ ở tiên họ thật chọn ai sẵn cắt nâng không từ tôi ca chưa được rồi dốt local election bọn tay mình bà cá cá bọt nào ấy không sẵn cắt ấy tế ở đây ở trăm mạch bà cá anh chăng này phụm na chưa rơi phụm năng đòi bà chìa mà tệ local cái hào local opinion bà cát bán mê phụm mê phụm miên chùm tục rồi có miên smiên thay mùi tiện chẳng tờ đại là chùm tục smiên hay năng mê phụm tự tu là ca ốc rung bà bán trời bà chìa chôn còm trô ai thơ hai miên là local bà chìa mà tệ ná bạch bạch sao đi thông đông thì ở lại không máu hãy mê phùm nâng tầm nàng ở phùm mùi mùi nâng chưa được rồi chào dân cạn hãy bà mà hạp tây rưu có provincial administration trong đặt control nâng
តែមន្ត្រីណាមួយជាខីអផុយន្តមិនមន្ត្រីណាមួយជាមន្ត្រីកលឹះដែលតែងតាំងដោយអភិបាលរដ្ឋអភិបាលខេត្តតែប៉ុណ្្នឹងតែប្រទេសកម្ពុជាប្រជាជនតិចវាអត់មានត្រូវការជាណាយលុយអីក្រេងអីច្រើនទេហើយមន្ត្រីភូមិត្រូវទទួលការសិក្សាអប់រំប្រមាណថ្ងៃមន្ត្រីសង្កាត់ទទួលការសិក្សាអប់រំប្រមាណថ្ងៃ ណាមន្ត្រីស្រុកទទួលការសិក្សាអប់រំប្រមាណថ្ងៃណាមន្ត្រីខេត្តទទួលការសិក្សាអប់រំនៅសាលាភូមិន្ទរដ្ឋបាលណារដ្ឋមន្ត្រីនៃគណៈរដ្ឋមន្ត្រីគ្រប់ទីស្ដីការគណៈរដ្ឋមន្ត្រីទាំងអស់ជា political appointee ជាមន្ត្រីតែងតាំងក្នុងន័យនយោបាយ cái nắp bạn na chen đặt nom cái nẹt rận tray nay vô rận tray tay tăng samajika này cái nẹt rận tray được chưa samajika này cái nẹt rận tray chia political appointee provincial administrators chia ministerial appointee district administrators chia ministerial appointee hai bà chong chim rock rip chim rock tay rip chim rock tay ở tia hot ha smin smin com chia governmental employee kể hạ tay chia crop candidate ka nha bun tay dung a chiba tay anh tư smin nha anh chị phân tích chim mock robot rất thật rệt ca nữa vấn đề anh công anh ngay ngay ấy trong thu hút các bạn trả dựng cạt ở trong thu hút các bạn mới không mê dựng cạt vì phong mê không mê dựng cạt chia popularly supported by the local villagers công mà đây anh ấy anh ta ấy nâng bà chia chôn đinh các bạn luôn ban bà chia chôn đinh các bạn luôn ban mên vấn đề bà chia chôn ai lại nhạt tới mà hạp tây thà ấp trong ban smien nâng đi mà bây giờ smien choi mai nâng về căn tra tục hay về si sầm lốc sọc ban che mũi che mũi hay cho vai sọc chai sừng cát mì không ấp tra nâng ban ấp tra tra nâng ban anh chăng bao sân chỉ miên administrative conflict miên article này khai ban kết bởi vì chỉ chuẩn lái nhát bị phum phía trên ở đâu à smien không nâng à smien không nâng mà hấp tây tật độ và mà hấp tây mình độ chặt tục tham mà hấp tây nâng mình sẽ đạp cái chuyện này vì phù hợp cái chuyện cái lai nhạt nó cái miên cái bắt đặt mấy đây cái đặt thay cái nơi phù nào phù nào cái ấp thở ca à smien cho mai nâng tê chẳng à smien nâng về ấp càng ba nè rồi đấy tôi bay về chiều appointee về tổ tuôn ca tài tăng vì thà nào được cầm khai nâng mà hợp tây men tại vì ở trụt ra cái bà nè về thư tạ ca về đây về chụp này cho mong bảo rệt ca nè hai vía còn mình ai tự khuôn khai dùm phương bộ lôi ca đây pro về miền miền bà chia chôn lục ca tục mình sắp chất về miền mê không về miền anh chẳng bà chờ bài sốc ở nâng về chia administrative appointee vì provincial cho mau bị khai cho mau nhé hai si song ta lời nhát bà bà chia chuẩn nâng miên bùm buôn phùm về cát không mùi hai bà chia chuẩn phía tràn bà đặt bệnh đầy thảo đô à miên nâng mà hạp chụp khai tờ tờ đô khó rực rơi cái đó kì ập châu chất à miên nâng tê đô về tranh tư đặt miên thầm ấy tư anh đang hay cái hai bùm rai bị chia chôn đó ok anh đang chăng ba chữ bài sọc chữ bài ấy anh đang ở miền nè bị chia chôn nam màu cao ru tê vì ở sài tơ lơ ở bal cách nâng cao trụ tra ở bal cách nhé ở vây về thắt nơi lơ administrative structure tầng ở về thắt nơi lơ rạch ra thành phố an toàn tầng ở
chăng bị chia chôn có ắt miên sứt mà rụm lốp lên mình trai đi chị cá mình trai đi chị cá có bầm ra bị chia chôn rồi bắt ở trong bạch bắc sao tê nhé ở trong bạch bắc sao tê bây giờ sọc không ai tôi mua nhỉ dễ số đáp sọc không ai ở lại tham miên bầm bay mà phải bay cái đồng khai cho nhé bất cả sam sập ram krong khai có đây để mà rồi bảy sáu mươi pon son sam sập ram kilo mẹ cả là bảy chia chôn lang mà phải pram liên có bên nơi chặt tục tại chết tịch nè về miền hướng ấy đệ tử và bạn mẹ về ở miền và bạn tê sập ngay à mình trai đi chỉ cá cô trường lực này cô sập ngay mình trai đi chỉ cá nó bảy tê cầm chia tràn chieng ọt tiệt ông ông đọt đấy cái đại cô từng bài nhé mình trai đi cá tràn chieng ông đọt tiệt cái xuống mũi mũi miền chấm nuôn mình trai đi cá lớp bị sự đại trai cá bỏ cái xuống bạn là càng nghe ở trên nhé thấy nhé hay anh nói nghe tiêm tiêu ở miền administrative reform sai tới đại hai thà administrative reform cứ ta ca cai prai crop khăn nâng rạch nhạc sản phẩm rất bao nhé dương miên là tệ phà ra na tưởng ơ à tệ phà ra na ai ở đầm à tệ phà ra na một cái nẹ rộn trầy xe mà chứ cái nẹ rộn trầy bốc rộn mần trầy tê sở rộn mần trầy rộn trầy cô cho ốc bạn dụ rộn trầy rộn lê khá thị ca ảnh nụ rộn lê khá thị ca dương miên là tệ phà ra na bố nè we have too many in the cabinet of the prime minister we have so many officials dương mi là tệ phà na ai ở đầm dương mi là tệ phà na ở đầm xe này cực chôn thế nào cực ông gặp hiệp con tốt có tệ phà na ông gặp hiệp bệ âm có tệ phà na ông gặp hiệp bà lý có tệ phà na ông gặp hiệp mạp tây có tệ phà na dương mi là tệ phà na chả nè chả nè mình tên nè nè nông ministry employee of the ministry bộc lực này cái nẹt rồi này tì tay cả rồi đây muốn chia hơn na chia hơn na nhom dây mình men chết đợt dây mua cà tê cái nó không tì tay cả cái xuồng mui mui miên bộc lực thực ca lướt pi sực đây tay ca pi bay đong buôn đong cái xuồng kha lướt pi sực đây tay ca là họ đọc cùng buôn đong nè anh đang hay đại dương bà sân chỉ thưa ca đâu mà ban bị giao mấy phần thưa ca mà ban bị giao cô trương lực nè cô trương lực nè chẳng hay đọc pe dương cô trương lực nè chẳng đọc pe dương cô trương lực nè chẳng đăng bài chứ crop khăn mình trai đấy cả cứ chỉ bòn bọc lùi ok công toàn ao khăn khi mình ban trao và can để đội mặt đất để hai tha sẽ tham ban mình trai đấy cả cứ chơi bón bọc lùi à mấy hạt bón bón cứ chùm rôm bọc lùi hai mấy bàn hai ta bọc lùi chạm nhầm pháp bọc lùi chai chế bì dạng mùi về miền chế bạp chai ta bọc lùi mùi tiết chế ẩm bơ bọc lùi đều ở miền chế bạp chai sạp bài ba nè công áo chế lao chạm nhầm bây giờ à mùi chế ẩm bơ bọc lùi đầy dưỡng đăng thay về bọc lùi tại vì admin chấp bạc chặt chong admin chấp bạc chào bạc can admin chấp bạc chai thà bốc ở lùi tệ phân việc bốc ở lùi giang mệt cao na bốc ở lực mình trai để ca về cô trường lực nè về trái prạ rọt chào được tệ prạ quân nách prạ bì vọt prạ bè sạc cam prạ chấm nai lơ thà nào nụ cram prạ chấm nai lơ ca rìa lai prạ chấm nai lơ phò phê tăng bị xăng tăng bị ca gia lai tăng đại cấp tăng bị bệnh tăng ấy chúng ai thấy không anh đang cái hai ẩm bơ bốc lui đại về cao lan hồ hì à mà nuôi lui bệnh tê của miền à lui cái đa tê của miền à vô cái đa bị tê mà cúp pi nơi mà sân rót của miền à pra mà sân để chạy rót của miền à pra wifi rót của miền à pra đại cấp rót của miền à pra lan diên yon bỏ rót đam bay chia bảy giao to luôn của miền à yok lan bỏ luôn ai mà chạy sang bong rót của miền sập xa rập bờ ẩm bơ bốc lui nên kia ập ban chạp cho ngay đây và là cứ chia ẩm bơ bốc lui đại
cắt lăng để sao mà nó bị cô trên cái này đáp án đấy à đòi xa tay về cô trên cái này nó cắt bàn bờ bọc lồi nè hai rót về tàu chia chạy thông mà hai đọc về rót chạy thông mà à thôn thiên bỏ rót để vô tới co sang lại hết ta ra cho nó toàn vô tới thứ ấy gọi bà này về về cắt lồi rót chẳng nhé bất chấp việc với anh về tay chỉ ở bờ bọc lối với cá tràn anh hai cái hai thằng ở bờ bọc lối đại với admin chụp ảnh trái nhà bọc lối admin tôi cũng không thà bọc lối bắn về bọc lối là hai nè nè bạn bro chia nhầm số hay nhầm sai luôn ai nhầm số hay nhầm sai luôn ai ở số vô vì bố chôn cá đấy bọn phụ ôn mượn khơi nhầm bờ bọc lối anh hai cái hàng bờ bọc lối à anh cái hàng bọc lối để ta tháp bán với cô trường kia về redundancy, it's a surplus of manpower. Manpower become redundant, and then corruption happen. Anh nói chăng? Nói không cài giả lại. Hãy số thật. Ngài đại thơ trai đại ca mới đăng. Khiêm thuật mà nói khiêm đăng. Khiêm khiêm chia manager, khiêm chia director, khiêm chia nẹt thuật thẻ mà nói thơ ca nghe. Mà lúc thơ ca nghe là không trong hôn rộp bọn nè nhé nhóm chụp này chị chẳng hay các bạn nhóm cứ chị cả lại đại chụp ái đại nhu bị lơ vì bố cái đó có phải băng tờ lơ thạp vị cả nè băng tờ lơ thạp vị cả riêng rõ sạp đá một nâng chụp ái xin nhé payroll department nhóm cả lại anh nhóm nhóm thuật miền mình được bị mà bòn bị hỏi tới bay bòn nè nhóm từ look at payroll hay nhóm thử cái audit payroll bộ môn năng chỉ vài tranh vẽ khai oi bộc lực thực ca là cầm bọc gọp nhóm chỉ vài trong xua tha ta nhóm mơ tới xong rôm thế nè xua chỉ bao nhóm ta lùi năng chạy xong rôm thế chúng các chỉ vài một tay nhóm vô sập hơi mà vài các bao nhóm mong nè mà đó cái về anh chụp hơi đã một nhóm ấy stay ở nhóm mà tham mấy bạn chị ở tận đi miền overtime chưa ăn miền chụp này chưa office supply department nhóm buy office supply mà tăng bị typewriter ribbon tăng bị typewriter tăng bị desk tăng bị chairs tăng bị computer tăng bị printer tăng bị printer supply ấy sọc cục bay khai chụp ai chúng ta mà stay ở nhóm why I spend so much nè hay đào pe phe hôn cầm hôn cái màu audit khi ông thử tới chay nữa một phe hôn tiền đối khi ông tới chay nữa một phe chẳng nè chẳng từng ao nâng với ai vô ban hay khi ông có chia mà nuôi mà nè đối khi ông dễ khi ông thọp trong thời này vô bay khi ông thọp trong thời này vô bay khi ông thể hiện public administration rất bao xa thế nè រដ្ឋបាលសាធារណៈការណាកសួងនឹងវា redundancy កសួងនឹងវា oversupply with manpower កសួងនឹងវាពុករលួយហើយណាពុករលួយហើយអញ្ចឹងតោះយើងដោះស្រាយចេញហ្នឹងអញ្ចឹងហើយដើម្បីកាត់បន្ថយនៅការជួជន់នៃធនធានមនុស្សហួសហេតុនៅក្នុងរដ្ឋសម្ព័ន្ធការិយាល័យនៃមន្ត្រីរាជការគេមានការអនុវត្តដោយតទៅ Timoy reduce hiring ប្រែជាភាសាខ្មែរគឺគេអត់រើសបុគ្គលិកចូលគេបើគេរើសគេរើសតិចគេរើសចំនួនតិចបន្តមកទៀតណាគេ enforcing retirement kê ọt ao ca già lại rồi có vô xuống ná luôn khúc khích kích cài mà nu để đó là dụ cho này bọt nhớ lấy cứ kê enforce retirement à retirement mandate nên cứ đòi là bếp cứ châu này bọt đòi là bếp châu này bọt đòi là bếp châu này bọt nế anh nó mùi chọn một trái về lo bà nà cái đó vì mình không hạ tên mình trầy lỡ nó ai ta hiến thưa exception
ao tài lược lên mình trai na mình ao châu này vọt à nó không phải lui ai đáp bài ba này ok đó và tập vào tiện cái là tìm mua reduce hiring tìm enforcing retirement tìm bay offer offering early retirement cả na cái chẳng cắt thong cái chuyện luôn mình trai để chia ca rồi có bóc lực để chia ca kể bằng cách cam vị thi kể hai ta châu này vọt môn này dụ châu này vọt môn này dụ kể bằng cách cam vị thi kể hai early retirement châu này vọt môn này dụ chân nẹ khắc cái này có miên chủng ngư nè nẹ khắc có miên chủng ngư nẹ khắc có cái này áp số luôn ấy nẹ khắc có miên thổ rẽ cách nẹ khắc có nơi nai còn tay cái này không phẳng nơi thưa ca bà rết vô chất đó là dụ châu ni vọt khnia có sẵn ngã đai sẵn ngã chương tại bà dương miên cam về thi ở khnia châu ni vọt ao về dương miên cam về thi ao khnia châu ni vọt chắp khnia có sắp chặt châu ni vọt nhé chẳng tí bay cứ offer early retirement tí bốn nhé tí bốn cứ employee review cứ mình trai đi chỉ cần khăn thử thử miên cả trượt biến đất xa rơ mơ thật ta mình trai thử cả trong tay tê nó à review nâng ọt đình mà nước chào lê còn tay bà mình trai nâng cả là thử review tới dừng lại đăng tham miên mình trai mà chỉ nuôn ọt mà thử cả đi ắt mà thưa ca đấy cái hai xong chưa ca nghe đợi ắt vô phải khai chúng có tục phải khai mấy bài chẳng cả này dừng khơi chẳng cả nam miền à employee review à governmental employee review á cái xuống môi môi ắt hiện lẹ khmau chứ à lẹ khmau có ắt hiện lẹ khmau à lẹ mà nó sần lấp có ắt miền sần lấp dạng mấy à khmau cứ mua nâng ắt đây mà thưa ca sao bàn tay cái xuống bạc vô lời nó không tha na nó cầm đây cái xuống nó bạc vô lời khăm áo nhàng à khăm áo nhưng đây mình thưa ca đây à mùi tiết cái hai tha bọc lực sẩn lạp viết mà thưa ca đã bay khai đây bấm buôn khai và đây mà thưa ca đây nè bắn việt tục chmu đam bay lang sạ việt tục chmu đam bay lang sạ hai à bấm buôn khai trở vai bạc lời vô à nó có dương cắt bàn và to mà tiết miền à cầm chân môi tiết cứ một thứ ca dứt là hốt nhá miền một thứ ca dứt là hốt về miền mình trâm tâm mình thứ ca đấy về một thứ ca dứt là hốt được chứ này employee review nè đọc cả na dừng mơ viết đấy nè dừng mơ tới dừng đăng tha bộc lực mình trai để cả na về một thứ ca dứt là hốt về mình đang mà tiền toàn mau nghe rứa có về một thứ ca là ngày rứa có về một thứ ca hai chạp chành tập bạc vì châu xin nhé là nghĩ lắng vào rồi mau xin nhé bên cái này dương review thì dương đăng cái này dương đăng dương thưa tam cái hai administrative procedure dương thưa tam mà nít tại rót bà dương hai mà phiền bà đau ấy chăng còn tay mình lên mẹ là chương xa lát đi về nơi ta lụt mau không chăng lụt mau đình về chào đình về chào nè fire them chẳng á đòi xa tại dương thưa employee review nè dương cắt ban chuyển luôn mà nước chán nè nhé dương cắt á họ và top pre review mau cái hai tại employee training cái hai vẽ sắc xa học rung mình trai đi chứ cả ở ti ho tha thân ạ smiền cái bà long châu sinh nhà bắt ạp trăm trời ạp smai này tê khá diplôm tê khá bạc đục tê khá bạc nhà tê tại châu nó chưa smiền chẳng dương mơ dương cầm rạch thả lấy nó cầm rạch sắc xá trâm vô thả diplôm cho à, lấy thăm mình vô tê vô bà o vô bà đục vô bà đục thả ai thưa smiền vì nất mơ ta mình trai đi chứ ca đây châu thưa smiền á ta bà vọt ca châu thưa ca nghe nó châu dạng mệt nhá bà châu thưa cách ca là ổ bàn tay về bàn riêng sâu đấy dương bầm bòn nhá vận tay nè để miền sinh nhật bạch hái dừng mờ thà ta cọp khăn với dạng mệt
trâu bẩm pon rồi mình bẩm pon dưng bẩm pon nè bẩm pon cứ chui ao mình trai dây cá miên ca chạy đằng không ca nghe không tuôn ti bọc luôn phần tái tận tâm cái này nè có dưng sầm rắt sầm ráng cầm ao miên à tao cứ soi về đây không nằng ăn cỏ bao ôm về đây không nằng ăn cỏ bao uo về đây không nằng chuôn cá miên xỉ nhá bắt ấy lang thôm chẳng men bỏ ắt thưa ca ấy đẹp nó lê lo đọc pe dưng ao dưng các vẽ sắc sảo rôm dựng đăng thả mà nước nước miền là nhà bát đây chúng ta nhà bát với tinh kia đã bát bóng vườn thơ ca làm bình đăng xé và sọc mai vậy mà hạ bạn nhà bát có tinh nhá à bạn nhà bát chuẩn vô có tinh à bát sơ lơ có tinh hay à sà la để tranh gì nhà bát nó miền à sà la khác còn ba à sà la khác đăng nơi trường mi trường mông trường tùng trường tê na đây nhá dưỡng có đăng nếu không dây tay mà không đăng nhà bát sọc mai tầng slug tầng tầng plon tầng plon bần bần JP chấm nét đắng ở bên trái với ở trái à hướng bản nhà nó mình khoa thế nè ở đây bạn bẹt mồm vô mất cho bạn bạn à hướng sai cá nó chúng ta sờ la nó về miền miền cái gì cái lâm ấy chẳng đời xa training ấy chẳng ai đăng tha về miền cỏ phố u về miền tất cả soi bạn nè dương mình ban thử tục bọc mình đi bạn ta dương chân dương thử categorization dương đăng tham trai để cá nó miền lệ khả năng chăng hay dương có chạp đam chả lát đam bay ở miền bắc sẽ được phép tới du tới mình trai để cá mà chả nuốt đại khnề bay mình bay cá em quái này khởi không thưa cá hay dương có bẩm bòn hiện tại ở khnề ban thưa cá nghe hay bậc khnề không thưa cá nghe khi mà mình bậc cá làm bơ bọc lối khi mình cầm học khóc con nông rạt bao xa thế nát dương ao nhà thưa cá to tiết bẩm miền dương chỉ ru chào từ chăng à ca cắt mình thôi mình trai để cá nó cứ cắt mình thôi cục cái lại nhá hay cắt ở ai chư luôn nè tôi thằng ở ai tôi thằng ca cắt mình thôi nữa ở ai mình trai để cá nữa nhẹ và à ở ai mình trai để cá nó khăng sầm ba ở đây cứ cắt tích tập giang du phèm chín năm cắt ở hai smart thing hay công phèm nhưng ta cắt bàn công phèm nhưng cắt bàn pe để cắt mình bàn nó cứ trong slide phèm thằng anh thử tập bốc ở lui anh thử đặt thư chăng anh thọp thư đặt chăng anh mình phóng thư chụp để anh thư chăng vì phố về admin là khăn public administration nè là khăn ông rạch bà xa thế nào về admin bịa thạc cặp mình bàn đáp tố này bọn phố về admin bịa thạc cặp mình bàn đi I am a trained resources management I can tell you that there is no such a thing as cannot do it. Hay công mà vậy cả họ đẹp nhom tha. Ô, à, riêng rạch tha bị bá là khó khăn bị cầm hôn này cái chuyện. À, anh nè. Rạch tha bị bá là mình chấp bạp chế thô là mình. Cầm hôn ai cái chuyện đây để khóa procedural management. Cầm hôn ai cái chuyện đây để cái khóa à, cái hạ administrative guideline cái khóa. Vì bố, cái không hồ sĩ cái ọc sơ bàn thư chấp bạp đề tại cái bưng tờ lưu manager để chế management chấm nay em muốn trai rê chí ca về thử bưng tờ lưu skillful administrator về bưng tờ lưu on top về bưng tờ lưu skillful deputy to the prime minister đại nơi bà tế hướng cái hai thật tiên bạc xa nè dụ rộn trầy nhá và tọa mơ về bưng tờ skillful ministers đại chế political appointee working under under prime minister we mean deputy prime minister đó bắt đầu mà we mean special minister state minister ban we mean minister of each ministry đại chia political appointees đó crown mà political appointees we mean vice minister đại chia political appointees we mean secretary of state and under secretary of state the chief political appointees but to mà tiết department mui mui về miền cái hai the career governmental worker ពួកនឹងអត់ដេញចោលបានទេព្រោះគេហៅថាមន្ត្រីក្របខណ្ឌបើដេញពួកនឹងចោលដាក់តបពួកខ្លួនឯងពុកលួយអស់ហើយអញ្ចឹងគេត្រូវ promote ណាគេត្រូវ promote state employee ណាអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថានាយកដ្ឋានមួយគេអាចតែងតាំងនាយកនៃនាយកដ្ឋានហ្នឹងប្រធាននាយកដ្ឋានអាចតែងតាំងអាចដោះដូរបាន
na tae anuprathean hai nang samachak niyogathan ke ate trâu tae che mantrai krob khan mantrai krob khan ke hak career state employee ke puok nang prolong chol ma thoe ka tam sanyabat na hai puok nang earn na puok nang ban krob khan khluon aing doy merit ke konnopakara dai khluon thoe ka hai prolong laeng na prolong laeng ke at deing puok nang chao le puok nang che bureaucrat na ke deing puok nang chao tam administrative review ke trâu deing kbal chao ke trâu bok sak ke trâu cho tầm nay cái trâu pure tô ấy cứ thật là không ni tệ rót tập bán đại thứ tám ca sầm rách này rót tập bán sa thế nè và phụ nâng mến chế phụ đại dương tay tăng đo đồ tam chặt tay phụ nâng cứ thứ cao hóa là ngay phụ nâng thứ cao hóa là ngay phụ nâng cứ miên chùm nưa thơ ao rót tha bị bá nâng tầm nào ở cả đây Kana yên tang tang, yêu bài chan pig, and yêu bài nữa bọc lui. Vì thực gặp cả tay, bị pro political appointee, vì up cheng mau mát minh sinh áp bát chết thực gặp cục nơi đây. A clamin PhD, a clamin master, a clamin bachelor, a clamma vi sọc rang, a clamma vi sọc đi, a clamma vi sọc rossi. Sinh áp bát vi chặt chai. Mùa thực gặp vô up school day, hay believe it or not. Bọn con chưa đấy, chúng ta rộng trẻ chết bát bên này. Rất một trái ở nát tìm mùi ấy thôi, thưa rất một trái mà đoàn ở toàn chế sạp bạp ấy. Ở toàn chế sạp bạp ấy. Mình sẽ nhạc bắt một phần trang bởi hiểu mà có thể ở chế sạp bạp đấy. Chẳng, anh ấy cái hai political appointee, cái hai thằng một trái tăng tăng này vô bài. Một trái tăng tăng này vô bài, cứ thưa tám, cái này rất một trái, thưa tám vô rất một trái. Phần thay chúng ta ở chế sạp bạp ấy. Hãy đảm bấy cách ca rồi bỏ rất một trái, thưa cách ca thẩm thử. Rất trái trái xua legal counsel. Trái xua legal counsel bởi nơi không cần rất trái mình tìm bực xa sắp bạp nè nông. Cả sĩ cam, bên đi chí cam, bên đi chí cam, sai tạ cách, bên sai tạ cách. Ú xả cam, bên ú xả cam, thôn thiên tắc ở tụi dông, bên thôn thiên tắc ở tụi dông, tê sẽ cho, bên tê sẽ cho. Cái mình legal counsel kì. Cái hai đồng một trái bực xa sắp bạp, và chăm tì sẽ đầy ca rất trái. Chọn hai cái đó, bởi nơi một trái này kì chạy sắp bạp. Hay cái nơi thơ ca nâng là tập bê cả ba lại. Mình chẳng rọt mình trái xuống kia thật. Nè bật nhóm chân ca này nó làm chè. Ta ní tệ rọt tập bá là trời khó. Nè ai cái tê cho bạp nó kia mà bình nứt mơ ấy kia phép ta. Ai đâm trầm trời gài. Bà mình trời tên kia thật ai đâm cả lấy ní. Giọt ta thì ca với cô hông kia chè chè. Nước nông bọt than này. Này mình trời dạy chá. Nước nông bọt than này rọt tập bá là xa thế nạ cả lấy ní chè. Cái này này, về châu lòng dự tà tịch ca và ai đâm trong ảnh vọt là cách ca này, về châu lòng dự tà tịch ca, tức là ảnh trạng xuống dạng mạch dạng mạch. Ai đâm tâm nẹ tâm nông cho mùi nâng ảnh trạng xuống, ta chọc tệ tôn cho mùi nâng xuống dưỡng. Hay xâm rõ xâm rôn lớn, tâm bấy cầm bòi mình cả chọc con. Chấp áp kì, hiệp trăm chân. Chúng ta rộn trái ở trẻ tê. Tọ rộn trái, có thơ rộn trái ban mà nát bì nát sân. Và có trẻ, và lại một liếm gồm trẻ đài. Còn mình sẽ nhạc bắt thông màu bị sọc khéo ấy rồi màu bị sọc chơi lại nè chẳng mẹn bằng con bên đây thơ ca về chá nè. Chẳng kì đọc xe anh chẳng. Nhá. Kì đọc xe anh chẳng. Kì xâm rách xâm răng chẳng. Nhá. Hói. Office of the Prime Minister. Nhá. Nơi ca đi giá lại rồi. Nơi ca đi giá lại này tí sẽ đầy ca cái này rộn trầy. Vì ta anh ta mình ông cập hiếp mùi cái hai ông cập hiếp ni tệ ca. Nhá, để ông cập hiếp ni tệ ca nó phải chạy chân chứ chở anh giang tiết. Nhá, ni tệ ca cứ ông cập hiếp tệ tôn này chứ bạp. Nhá, tức là tệ tôn chứ bạp chở anh mùi chứ bạp thôi mà nó nhập hiếp. Mùi, nhá, chứ bạp cái hai relations between national leading institution យក ឋាន ទទួល ខុស ត្រូវ ទំនាក់ ទំនង ច្បាប់ ពី ស្ថាប័ន 1 ទៅ ស្ថាប័ន 5 ហក្សា ស្ថាប័ន ព្រឹទ្ធសភា ស្ថាប័ន រដ្ឋសភា ស្ថាប័ន គុតប្រសា រដ្ឋ ធម្មនុញ្ញ ស្ថាប័ន គណៈ រដ្ឋ មន្ត្រី លាក់លាក់ គេ ឆ្លង ស្ថាប័ន មាន យក ឋាន ទទួល បន្ទុក ខាង កិច្ចការ នីតិរដ្ឋបាល
đại tự tu khó trai sắc xa chế nịch ta ta thưa mắt ai mình trai rệ chá nâng thưa ca rệ chá đòi sọc cái sợ bài chất sọc cái sợ bài chất ai tầm nai ca rồi luôn nè nâng thì dụ than đại tự tu mình tốt kháng sắc xa xa rai chế điêu nâng chun dụ bál tự căn cái này rộn trái sẽ đây ẩm bí ni tệ rọt thả bà còn tôi mà tiết chị ông cập hiếp đại sắc xa xa rai chứ ẩm bí krop khăn rọt thả bà nâng ra chân ạ xâm phoan rọt thả bà đám bay bằng cát ban nơi rọt thả bị bà nơi bà tê mùi đại chắp tăng bí nhựa rộn trái cho mà đó mê phùm cái trái cú diagram nè cái trai cụ diagram diagram cái mày mình hay ấy nhưng hay diagram cho đây diagram cứ chỉ tầm rung mê thiên đại này non bẹp pon non rót ba sa thế nè chẳng tầm bốn cái cụ chỉ module nè chỉ module module cái mày phải tham bạch cái cụ chỉ tầm rung rót ba ăn lơ ở tia ho tha tầm rung rót ba này cái này rót trai này vô rận trai, ông bạn vô rận trai, rận mình trai, rận lệ khả thị ca, anh chàng tài cái cú chia cùng rung chia diagram, nhá, đó là cái cú chia diagram ấy, cái vô mà to, nâng tí đại ca rận trai mùi mùi á, tí đại ca rận trai mấy diagram bao kì, chẳng cái vô mà to, đó to tới từ đó nặng cáo mấy cái to to đó cái to đó cái bán tới chia cùng rung ra nặng xâm phoan mùi chia bài cùng nù vì chia diagram nè vì chia diagram hay bởi giáo này diagram nó cứ chia sẻ cái đây sẵn khác đây cái mơ tới chạp dồn cái mơ khoát khoát tới cái mơ tới chạp dồn bằng ta ọt làm ạ tê ọt làm ạ tê chẳng đọc bê kết bán chia ra chân ạ xâm phôn diagram nâng hơi ông cập hiệp để sắc xa về rọt bào xa thay nã nó kia sắc xa ẩm bí kê hai tha ca tử tuol ca cuồng ca khoảnh nè ca chlóng kê sắc xa ẩm bí ca tử ca tuol ca khoảnh ca cuồng ca bạc tình kích ấy sọc bạc giáng kê sẵn dục ca tử ca chuồng ca khoảnh ca miên tầm nô sọc xa đập bớt cái dục mà sắc xa thưa mách ai rồi luôn thưa mách ai rồi luôn nè cái create flow of governmental works nè tầm bốn cái make sure that between prime minister and deputy prime minister and ministers of the council of the ministers are working in the good flow miền này thà viên lục nhiều rộng trai nữa ở bạn nhiều rộng trai tết rộng trai nè rộng trai cô cho rộng trai bị xe hai nâng cái nẹt rộng trai smartick rộng trai smartick rót lấy khát cá nút rót lấy khát cá nâng cách cá nâng ta về luôn được tê những cái sắc xa the flow of the council of ministers và tọa mà tiết cái sắc xa the flow of each ministry đào cái từ sáng vô po để miên bị cái xuống vô máu cái vô mà sắc xa nè vô mà sắc xa hai cái xuống mùi mùi nâng cái miên cá thì giả lại sắc xa rót ba lần đây chẳng ở vậy thì cái khơi thay chỉ ca thăng thân ạ ca ste ca mân rửa luôn ca côn ca ca tùm nô kì có lái ứng mau dụ cả than để tôi không trái này thang rọt bà xa thế nạ nâng ca bị phía nâng nhá chẳng tới kì chạp đám ruột chùm nói đám bấy kì cài tùm ruông tích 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 ao vừa luôn à nâng thở ca bê l bì mì xin nam bì xin nam bây xin nam buôn xin nam cái tay để trai ca hay cách ca nâng ca là cái thừa hói cái tục ai cái xa chia xa ra vòn cái tục ai cái xa chia bàn na xa đại ai cái xa nâng ở tiêu hoa là bạc cao ý mà lại mà thơ rộn mà thơ vô rộn trái có bà ai cái xa đại lần nhá vì phỏa nâng vì chơi cọp khăn rọt bà lần chẳng cái sắc xa chẳng là hốt cái sắc xa ca là cái khơi tùm nó khơi con khơi tình kịch khơn hai phần miền ạt thì con cái này kia chấm rẻ, nè đó kia chấm rẻ hàng hai chân đó kia chấm rẻ nó cái bay chân tới chia bạch chay cái tê tràn giang khi ông chèm ở tê còn là đăng tha cái bay chân tới chia bạch chay cái tê cái chạy bay chân tới chia tạch nịch nè
cái bay chênh tới chia mechanic, cái bay chênh tới chia legal, cái bay chênh tới chia procedural, cái bay chênh tới trở nhãn. Nó cứ chia ca vị phía này rõ tất xa. Đã ca vị phía này rõ tất xa nó thua áo cái xuống nó về lùn làng. Bà mình chẳng thế nào phê là bà tế nâng vị thông tích tư, bà tế nâng vị tầm nợ tích tư, về rồi nhảy nhảy. Vì stè, hay ta stè cái can dỗ rộn trái bì lơ mà ạ đà rê. Ả đà rê. Nà, hãy bóng phá ôn tăng ngay nơi không bà tế cam bà chìa dương rộn trái khá. Quát chìa rộn trái mên bằng tay nơi kram bà quà quát ạ đà rê nè. Nà, xùm đánh dỗ con chăng nơi kram bà quà phùm đánh dỗ mên cả lãnh là ạ đà rê. Toàn đánh dỗ lực telephone nè. Toàn đánh dỗ lực telephone nè. Nà, hay à toàn chìm nói chìa đánh dỗ lực telephone nè. À, nó mau bị vọt đa à, hỏi rọt mình trái cho chăng đây miền miền thanh an được cầm chấm nóc rọt mình trái nâng phần vọt đa rọt mình trái nâng mặt ai thưa à nâng đa đi nhá khi ông sự kết khơi vọt đa bị pro mạch bản đăng thà rọt mình trái nâng nâng cầm quạt ở vọt đa bị pro quạt đăng ba vẹt đa quạt đăng ngay. Lớp bóng nà cái đó chúng thư mà này chứa group crom tầng ọt đọc nè đọc nè. Nè group bụ tầng ọt để thư ca nè không company nhầm. Nhóm đăng thà viết tầm nà ca cách ca giảng mạch. Vì bố nhóm đăng group tờ say tầng ọt. Bởi khi nhóm mình đăng à mà nước bay nè mà crom hay đọc nè mà crom nâng. Hay nè xam xam nè nà mà rồi mà phê nè hay nè bay rồi nè hay nè pram rồi nè mà department mà khi nhóm mình đăng đi nhóm bắt ai chứ xin nhé lối giả kê ba nè. Vì bố thư ca ôi cổng hôn ai cái chốn mẹn chè để nhảy lôi ở kì chẳng rõt một trái được nè. Nè. Tại cả năm mình đăng vì bà nhà hà nâng miền này tha. Cả lại nâng gọt control ở bà nè. Nè he or she loses control of that particular area or particular office. À nâng chẳng á. Nghe vô là bọn phá ôn. Nè, đại thọp miên bắp bị sao, thọp ca sắc xa, thọp chung ngon nghe dồn. Và nè, anh đai cho em dồn là cho thắng. Ta kê rệ chá, cứ rệ chá, mẹ nè. Nè. Đại phở bạc dồn là đô chìa Federal Government of United States is very big. Employee in millions. À nông bà bạc dồn. Ok. À nông bà bạc dồn. Cái xuống mình tí rồi bỏ xã rõt mà rích nha nó bạc dồn. Cái xuống mình tí rồi bỏ chân. Cô mà đi hay bạc dồn. Vừa thông mà. Phải bởi tế khám bởi chìa mẹn bạc dồn lê. Ok. Nhưng chăng á. Nhưng chăng là bỏ năng cài bàn bỏ bồn. Bỏ năng cài bàn. Cài bàn. Hay ta dương riêp lộ. Ta mình khám ăn sẽ trời nào về mà dê dì dương bàn. Nhá. Hãy đôi khi em tự xây trong Facebook nhân. Nhưng ta bà là tốt á. Bà là cái tốt á. Bà cái sắp khi nó bà ông thầm thở á. Bà là nó tốt. Bà sẽ tập hiệp. Nẹ tốt. Nẹ bà đá. Nẹ bà xe bà. Hay cái xuất bà là châu là gôn. À bà là nó việc. Vì tầm nào ca là ố. Bà là nó khi nó bình. Giang ra mùi bà tê chết mùi. Bà vừa bà đáp đôi ni tệ rọt. À, nó vô bài ở dân công mà xài tất cả những cái tầm nào cả là ổ. Nhưng tôi xây nông Facebook nhưng chẳng lắm. Nhưng mùi. Mùi tiết. Cô tế mùi. Đảm bây về miền sọc ở phép. Nâng phá sọc. Vì tôi là tế nâng miền cả đó là cả lạt tạch. Bao về miền cả đó là cả lạt nâng dùm ràn chả ràn. Là tế nâng vào miền sọc ở phép và miền phá sọc tế. Giang Nam mình. Bởi tế chết mùi. Bao vây xâm bố ta cần đó là cả lạt. Xâm bố chôn bốc lùi bê. Bốc lùi bênh bập. Bởi tế nâng dạp à. Bởi tế nâng ca bê khuôn lạc bán này. Bởi bố với mình cả đó là cả lạt chả ràng. Nhưng chẳng chỉ cả ở nơi trăm bách này bởi tế. Kể trời cắt bằng thôi em bởi bốc lùi. Hai cục rộng đi. Chỉ cả ở nơi trăm bách này kê hạ than. Kể tớ xâm át với. Kể tớ bánh thân nằm cả đó. Kể tớ cầm chặt cả lạt chào. Cập chặt mù. Bao xâm ràng. Vì chỉ daily maintenance. Vì chỉ cả thay toàn bà chạm tháng ngày. Nào lúc nè. Mình chẳng á.
vì chia ca vì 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 chẳng hả chẳng tất ở đây mai dương là vậy tao thơm bàn nhóm nhóm xong chấm miệp bẹp bóng ổn tam trọng lúc bóng đại khiêm lực mà như vậy vì chia science vì chia lạc nạ vì chia xa này administration vì chia lạc nạ vì chia xa nè bị đám mai ơn nhóm gặp bẹp cả thằng cạch ca thì chắc ca còn ai không che nè cạch ca thì chắc ca còn ai không che dương đại thư đại ca dương mạch đăng anh đang bị đam ta lấy ọt chăng nghe ọt chăng đi ọt chăng đi và tết tâu đôi Campuchia anh nghe vô lên à đôi sọc chăn này bà vô lên tết nhé đôi sọc mấy cái bà vô lên tết đôi sọc phén có ọt bà vô lên đây là món ọt bà vô lên nhé nghe anh đang chăng chăng về chia lẽ khả năng mui đại dương ai đọc sai ban tam lẽ khả năng chia sát nó bằng vốn nghe dương đọc sai ban tam lệ khả năng bị chia xa dương ăn vô ban tam lệ khả năng bị chia xa nhưng vậy nên mình đọc ở cloud rồi ở chai cái tên á nhưng vậy nên mình bấm plan rất thật ba mình bấm plan bắt tay chiết mình này thế này vậy nên cứ tha sân đại lục nằm miền bên mẹ chán lục mình chưa có ba chạy cái xuống mùi mùi có khai tới chìa professional minister skillful minister talented minister mẹn bê xùm tạch xu có tới chào y mau tên tên về tên nế đó mẹn chạy ta thuê tay chẳng ai ao đôi sạch tới chẳng đi dù dù tới rộn trái khúc nế ao đôi sạch tới chẳng thế ta chơi bà tôn chì cô ngay chẳng đảm bây mình bình chất xâm đạch nâng mục vị tí cá chứ thư chân và nó đo cách cá với ọt chánh nhé với ọt chánh nhé nẹp nẹp thông nên thư tơi cục nha ta nhé tích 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 ao nó bè ra chăm bạch ấy xâm đạch lúc chạy cho ơn này ứng bà để bát lúc á thư ca hỏi là ô ta đảm bây cũng ỏi lúc bà phong nhé ngày khi ông dễ bà xâm đạch lứ lúc cha ná bà xanh ông dễ nó bà khóc nhưng chưa thành đại hôn sai ắt thời ca mà nước tới mà tôn chỉ cung đại lục ấy lục trong ở cái ca đa miền trục chi nè chẳng nghe nè và sau ngay nẹp nẹp nó khai lục được khai chứ và khai tầm mục đấy khỏi ắt thời ca nè khai tầm mục khỏi ắt thời ca nè đang chẳng lấy nghĩa mong rương đất tầy nè khi ông ban lực do màn dễ rừng sẽ bạp cho ra cho rương ở sàn đạp nọp rương cục rung diện dồn rương sạ lệch làn tầng ốc nâng á bờ dương riệp trong trăm trái của ban bồn chả khi ông thọm dễ rừng bồn đà nâng mà đo ngay cả chạm từ mình dễ rừng bồn đà ca riêng chăm bà tê chết ai ai trăm trái á rót miên bà chú bài bà môl bồn đà bàn chạm đài là ca bà môl bồn đà bàn chạm nâng rót có miên chùm nâu chạm hay rót vô tê chai nghề nế nế rót vô tê chai nghề à nâng rừng cực rộng nâng rừng cực rộng bồn rừng cực rộng chả ra cho rừng cực rộng tiếp xa rừng ấy nhé à, hai nơi bà tê na đà miền rọt tà bà bù kè kà na rọt miền ạ bà kạch lọ bà kè hai rọt chlát vầy hai rọt trong phần rì chùm nấu cứ rọt thưa ai cái chôn phê vụ này chứ cảm đôi khi ông dây chẳng tùm bốn rọt sang phát đài đó là sang phát đài tới mơ là phát đài nhưng tùm ná ca tầm thở hai
rót lược lại đáy nhưng ở đây ai cái chôn càng cặp rót xin nhé công trá ai ai cái chôn càng cặp hay rót vô chân vô bồn nhé sọc dưỡng thơm toàn bàn đề bị bố rót ta xin nhé ai ai cái chôn cứ ai cái chôn bốm hay rót là bột nhé dạ ca có lo máu miền ủ xa cam mà chân luôn rót ban bẩn đau ơi mana bà lì ơi bà lạch mục miền cách ca mà chân luôn rót ao ai cái chôn thơ ai cái chôn ọt thơ đi ai cái chôn bà đau dân chăm ở ca đâm bay cáp lùi hay rót nó có mình đọ mà vinh đè mình đọ hôn mà vinh đè vì bộ về nơi tớ xây xây á nữa mà bọn chăng tới cái ca mà chân luôn ọt đà đi nè à, hai trái đăng thà là bỏ ai cái đó ở đó rọt càng cặp bà vì chìa profit making area nè phía chán rọt càng cặp khát xa mai xin đạch ớ ai cái khát này mà cái răng đề ta rệt phần đề nê kê khát khát ở hồ chứ nằm nè rung chạc cái đa bần tê khát ở hồ chứ nằm rung chạc cao khát ở hồ chứ nằm rung chạc xì măng để chạc rê tinh khát ở hồ chứ nằm nè rung chạc thơm chê khát ở hồ chứ nằm rung chạc châm răng bền cát khát ở hồ chứ nằm rung chạc tầm ba nơi bạc bóng phong chạm khát ở hồ chứ nằm rung chạc cái chai khát ở hồ chứ nằm cực rung chạc tầng ơ sử mai hình đại ơ xe nụ khát là hốt khát là hốt bỏ rọt can cặp nhé à lấy đôi cái này xây đà rọt can cặp hay make profit nhưng chưa đà khát là hốt bàn tay vì ạ cơ sơn xây đà rọt ao tới ai cái chôn rọt ọt đà bàn lôi chán đi khát là hốt tiêu hốt đi plek đầy plek đầy ai cái chôn can cặp plek đầy khám ai ọt đà đi phlâu bị phnom penh tới bòi pẹt có tầm nà ọt bàn phol cua na tại tầm nà ca bàn chran tới chi ọt bàn hay ọt bàn nó mèn tầm kha phlâu đai tê vi khôt kha hệ tha ra nạn pon phlâu tiệt phlâu chi lệch 5 mà jeung gơ nó thơ hai khôt tiệt phlâu chi lệch 6 thơ hai khôt tiệt đai sa ai đai sa container đai sa rot yon ptok tầm nênh thngon huo nha hay mạch bàn rốt dồn tích tục ninh rôn hút vì vô phần đáy phân bánh bạc bóng ở tầm nào cả nhá hỏi sắp ngay miền rốt dồn miền rốt phương thơ tầm nào vì bạc bóng tự bói bạc vì ấy chẳng mến bánh tay phân rốt phương bào phân rốt phương vì phân bánh tự bói bạc tụ bây miền con thơ mấy miền là cầm nát phân thơ mấy miền là cầm nát phân rehabilitation bánh tay phân ở tầm nào cả đối với này hãy tầm nào cả này Ayasmayen Campuchia Phnom Penh tới Poy Pet miền đất chmua tầm nào cả tại mình nước ắt chi bộ bị dứt mình nước ắt chi đăng nghe bóng phaôn Ayasmayen cứ chỉ chấm nốt test cho nó bà san chi Ayasmayen nó về sát hay về lươn nè à peddler nè rosie cái bài báo của chi nè tầm nào của chi nè ca đặt ổng chun và lật phó có đặt bàn tay rốt phương khám ai dứt đôi ổng đá ok hai phá rốt phương khám ai bà phá bì rung bình tư bói bát cầm nát phá thơm ai miên bàn tay cầm nát phá chá đại cài chân ai rồi có thay thơm lá ổng bao à tại phá lương hốt tất cả vì tôi đôi mềm mai kìm lốp bây buôn phèm đoan chăng mà tốt nhá dây ở có sắp mẹ mẹ mai đấy mai cái mẹ nam lốp ấy sắp phăng sao chơi đa cái vị cụ à tẹp lưng cái mai cái vị cụ đừng phăng sao chơi chứ và mình chưa đấy mơ bị khỏi về tẹp lưng tới phật đấy nghe ngọng vì mình đai hột lươn kia đấy mà bị ấy play vì mình lỗ ok
đó là cảm nát play thì thưa thay nó đau thọ tới cảm nát play để rehabilitation ấy nghe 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 có vi cút nè đôi sầm phăng tới thọ chu mà to ấy chăng non chăng tới bị chia cho là chi bị chia cho lúc chi hay mấy vì cả nó khó khăn nha bìa tay cô ổn tích nhau nhớ lấy mà bị đá ấm nữa tay phương Việt đá ấm bị chia cho trẻ khóm mày trẻ khóm tao chi hay nam mùi tới cả na tẹp lưng đào thầm thở miền tu để xa son để sóc về miền restaurant nữa nơi lơ nâng ấy ấy chẳng nẹt tầm na ấy cái quy lùm hai ca ấy tam lời tẹp lưng ấy cái chỗ chất chi à chiều nay đại rốt lưng bị phnom penh từ phong sao tu rốt lưng sẽ tập chạy lại rail sẽ tập chạy lại rail ở miền à cargo rail na còn ba tê chẳng hai container trở chi chuan từ lớp lợi chế lệch buôn dạng khăn chi chuan từ lớp lợi chế lệch buôn dạng khăn container bằng plank lợi chế lệch buôn phong hai container bán bằng cao cruz nạ dạng chân ăn hỏi bởi chi chuan từ thuê tầm nào tam lợi chế lệch buôn mình tha bởi chi chuan tham đá đây sống bay tay ở đom sân này rốt mình trái có miền nạ khắp lúc bố phục lan bị thằng ngọt đời xa ấy đời xa chả ra cho rốt dân đặt tùm ninh nhá hỏi rốt dân đặt tùm ninh về thèm trên tia đám bánh đập ở bàn chả ra chẳng tích lâu tỏ tích lâu đời xa ấy đời xa dân ăn mê phlâu đai dân ăn mê phlâu đai chẳng dân kết mơ xa em dập chân em á ưu xa cam ai dạ xa mai dân dân ạ đà tê sọc ngay đà trên này mất tử rụp tại vì ạ đà nhá mày hạt mày bảo đá mà bị ai cái chuẩn quạt vô tới quạt mình make money quạt out spend money ông phụ đăng cái ca sầm phô đã ai pra rập lên Campuchia miền tài chiên này mất tru tê nè ông phụ đăng ngay tại đại na chi kha nè ta tầm nính ta heavy goods move by rail way system ở Cambodia nó không phải nam move và man thân mua phần mạng tao nhưng mà nó gọp con cả lô vì bởi tay Campuchia của nhóm đăng đai mình khóa thế nó à bị Phnom Penh tay bói bát à nó đôi xâm phân tờ mà tôi có vi cút lốt à chấm nay à bị Phnom Penh tay phong sao rốt trăng phần tay chỉ lại rail à miền à rốt phương mùi tiết à rốt phương xây kia nó à rốt phương cạnh bênh nhá à nâng mai cô nơi bảo vệ hốt cắt Phnom Penh với nhé nè cứ bởi chí chôn để ruộng nơi không tì krong Phnom Penh trời sốp dốc à mà rãnh phương khám áo nâng ở nhóc chỉ mọc cục nê ta bởi tế dương thử thử cho lo cắt là biết chăng này ấy nè mách bàn ao ai cái chôn thường chăng bọc ôn bên chám ấy à rêl môi tư bởi lên chôn hoa nó à nâng chụp đa hay nơi nơi đa đấy à nâng khi ông khơi anh ta video máu bê vừa rốt mà đoan khẩn về tranh sai nhé đôi ông mà bay xin bọc chân ở khám ăn ngôn nhá tè mà cho anh bị cho anh ta đoan play nâng sổ tạc cho nâng nó cục tắc ai cục tắc ai sổ ẩm ra anh play nâng à nâng gái sai kế nhá thlong cơ thlong sai ngập sai nhá nhá bắt ai nắng ai nhung khơi hữu về tình yên á lũ ơi về tình yên á hãy hưởng ấy đạo thiên chăng nhá nhá hưởng ấy đạo thiên chăng bật tê ha cả nhà admin railway nè cứ tê chạy thằng nào luôn nhá bật tê riêng tất cả railway tất cả plug đai hay phơi đai nên cứ chia cheapest transportation sẽ mẹ nẹt cro khi miền đông sam sập play ấy à như thế nâng ngay cứ như chụp chụp tay cả là ba nâng mai cô nuôi khi mà nát nẹt thì còn không pin nhá mà nẹt sâu mà lại phơi bây giờ rốt phơi chỉ cút nâng nhá nâng chân chân và tọt mà tiệt rương Akashichon Civil Akashichon Civil tích tích dương miên bà liên dân hoa hai bàn tay ạ này cha vọt tà xong khá ra bà tích dương ạ miên airline đi
airline sẽ tự cho anh venture nè chuôn cao tới nơi không airline dưới đại chúng mua ấy air on call ấy chăng văn là sẽ ta vật thọ bấm ra nơi không dồn họ nó sẽ bao cái út à so dồn này chăng ê ê ê nè giờ lấy bao cái út ra tranh là so dồn này chăng ta bạn miền so không ai chăng ta anh cao môn đó nè air cầm bột cái tay sẽ hai tới admin mà hộp đã sẽ chủ cái dân tay nhé cái chế cầm sát này ơi cầm sát này nhé chẳng hai cái hai đặc ca áp thì bắt đã smart play anh nông hai để dân tới không prang lang này dây ní cứ này dây ở dân prang lang đi nhé khi mà nát sắp cốp ảnh nát tầng lan rồi rồi ba cắt đi không phải nha về lại đây nè bị pru anh đặt mà cha để cái này sờ lại như rồi rồi với cái này không phận tình như rồi rồi vô một bài cái hay play thì không phân bình về nơi miền đầy hỏi vậy nè anh đang hay sờ tản đặt đây ở miền tây bà trai ấy thế à và tôi mà tiếp đôi tia ho đôi bộ thay mặt nạ thay mặt nạ khi bạn mẹ sẽ đẹp mùi nè bạn mẹ sẽ đẹp màu trong đó không chút ấy sạp nhưng tới khi có không từ polyglue tại polyglue nhóm chỉ biết tam trăng mạch bàn khnề polyglue khnề miền lan mẹ sẽ đẹp hãy khnề tới tới polyglue mạch bàn chỉ nơi sọc mai cái prai polyglue vì phố sọc mai đây với hơi bệnh đoàn chẳng thân nam lan nó vô bác chứ mua đây ạ nó khâu đoàn chẳng đàm bay rẽ xa thân nam lan tới polyglue polyglue cứ bánh à chết plastic mà dáng ở luôn á nghe nè nơi sọc kẻ này cái ở trong bạch polyglue đi vì phụ vật ở bên đây thôi hả hay dương dương miên mẹ sẽ đấy cả chào mời nhầm phẹp cả na dương miên mẹ sẽ đấy chị hay dương tập bạch polyglue à nâng priết ba nâng dương tinh sẽ long đạp té hay dương sao plastic bọn phụ ổn tay lên phải đám tinh sẽ long nó dương mình ao chiên cái miên lụa à plastic mình giang vô ta đạt lừa sẽ long mình đang miền đại lấy miền đại lấy à tôi bay sờ lóng nó mới là o bên na đó anh em coi lơ sờ lóng bay như cút là hột hay bà hiền coi du ấy tăng sải đừng phóc cá sải kẹp mấy bạn cá sải kẹp bị bỏ plastic để bị crop lơ sờ lóng nó mới cái hay dương mình đại score pha sọc sờ lóng tê dương tinh sờ lóng bay buôn phèm pon mà mơn mong coi men bạn dương ở ban pha sọc tê à cái cút dương vào đại ban nẹp nứt chỉ mua cái nát sờ lóng tê vì pro between bài cút dương hay nên cái nát sờ lóng nguyên plastic mà chọn hà plastic nhưng với cả cầm đài với cả như như nó to như mà lại khâu tận nọ nó với sao khâu tận nọ là mò dù dù cả sai anh kẹt nhá đối tóc bài dân tính là ó dân sau cái chợ chẳng nè nè khá mình tóc bài là ó bên ở che thai tóc bài với tới đặt cái chợ môi bị lờ nhá bắt đặt cái chợ bị lờ tính tóc cái chợ rồi chứ thao chuyện tóc chờ mình chăng nơi làm rích có miếng này miếng cái máy gì cả là bỏ xa xa và đặt plastic bị lơ đây hay nó nên coi bị lơ này nè vì phụ ấy vì phụ khai khâu cho là bỏ năng nó nè lan đôi khi này cả là những ba nhà polyglue nâng tới việc cà phê lan dương bên phần là ôi ảnh đặt lan nè công thầm miên sao mà nam ai bẹ bị khéo với có mấy lan nâng lên xo rô phần đây miền đây thật to là miền ấy cà phê bản thân làm là nó tục cho anh ông hai chỉ pài nhà hà nó bỏ bồn chỉ pài nhà hà nó mình chẳng dừng không phẳng dừng không phẳng cài anh ông tư nè đối phân bình dừng phân bình miền lan sỏi tật miền lan bao thân nào cho hai đôi mà đây ban chỉ họp sập chín năm mà hai thì còn phân bình là miền đầy hồi vài vài vai vai phnom penh all về đây thôi nè phnom penh miền tăng oh miền tăng bị lan bánh tất miền tăng bị lan bao miền sao miền cục trong mạch bàn phnom penh đầy thôi nè à lấy nè à kia ấy dogs come sky nè phần mạch bàn phnom penh đầy thôi mày hãy bắt đồng bong ốt cây bạch bông đã chỉ khai là nụ sao ri khi ông rồi này
Ốt kêu kêu bắt đồng bóng cứ chia khai công mà rưu. Bắt đồng bóng tự tuôn ban kê chứ mua chia khai là o đạch kê. Mày con ơi, phần nào có đôi phần nào, phần lệch mùi cả lạc, lệch pi cả lạc, lệch bay cả lạc, phần tuôn tại đây ở lăng krak mực. Mày con ơi, đây có đây mà lăng mà lăng. Mày có đây mà lăng. Hãy bắt tấm bóng dưới người chọc lệch mùi khá sọ phó là phía bên đây cái đây mà lăng lăng. Mày cái đây mà lăng. Dưới thử ta cài prai ấy tự. Tự nôm nè bao, tự nôm nè ấy ấy, mình chạm bạch nè tê. Nó. Tôi là nôm nè, nè hay. Hãy Phnom Penh, xám sắp cho nam ơi. Nó, Phnom Penh xám sắp cho nam ơi. Chỉ vai krong na, cái đó là nách chỉ vai krong cục, chỉ vai krong năng. Cứ ở ai đọc ra anh chàng nó là bà nè. Nhá. Khi ông xua mình trai không ta. Thực ca cho mỗi mình trai sân cắt. Đọc ra mình chàng chàng thế nào. Nhá. Sọc mai với người lớn á, tầng bọc tầng sấy chạy cú anh chàng. Bạn ta anh chàng không khai tài nâng rê chân ý, đọc ra anh chàng. Nhá. Anh nát đó, anh nát đó. Sao nó hay bọn phụ ổn. Dưỡng chạy cú bình chạy em cục này. Nó. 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 Dưỡng chạy cú bình chạy em cục này. Bánh chạy em nó là dưỡng cú bình chạy. Dưỡng cú bình chạy. Nó. Nó. Dưỡng cú bình chạy. Chạy em nó là dưỡng cú bình chạy. Rồi chắc các con đọc sẽ anh chạm cho nó là chánh. Vết tư xưng cắp có đọc mình chánh. Nhá, đọc chánh. Nhá, ờ. Anh đang chăng nó bỏ vào ổn. Ừ. Hay, mình hướng mũi tiết. Nhóm lực cho mà lên. Dây lên nhà lấy chọc hướng nắng. Nhóm chủ miệng bỏ vào ổn là dương cài cài tới. Mẹ nào thưa ấy dương bàn tê. Ôi thì dương rừng tăng. Mình bóng phong khá sáng ngọt về đường Amerikan tắc lịch. Né. Bóng phong mình chăm mấy bà mạnh. Sạp đà cả lòng tử nữa. Nơi phụ một phía kháng chương chiên kháng ca giả rọt Amerik. Rọt chỉ chán bàn tự tù rộng cổ đòi tắc lịch. Tắc lịch nâng mình mến chia rising water from rivers. Tê. Tức lịch nâng mình mến chia flood thơm mà đá cái hào thà rain flood rồi có cái hào thà flash flood. Né. Chẳng bọn phá ôn khá có bình cháy vì sọc khám ai mà. Thà mình khơi nhìn bộ ở dì dì rây ấy vì phê ở hướng tức chân nôn nâng. Ngâm xong phép thà tức chân nôn nâng. Vì mến sập hiệp đôi cọng phân bình chẳng. Trong Phnom Penh dân đại lịch đại xa lưu xe. Châm nay em American là tích cái lòng tử đại về lịch nhé. Vì mình đại xa lưu xe tê. Vẫn là về miền bà nhà hà sẽ điên lên Phnom Penh. Cứ tầm nọ tật liền thẻ tràn hố. Đại bản đá là ai drainage system. À propon châm rọt tật á. Vì hồ ở toàn. Ất miền lưu xe tê. Vẫn thấy về hồ ạ toàn. Hỏi tôi giang đồ chìa tì krong New York. Đại miên mà nước bẩm bay lên nẹ này. Tôi krong tì krong New York cứ chìa tì krong tăng nè lực cọc. Hỏi cầm bố tất sở mật. Nâng cọc krong New York. Vì khóc trời khả nha mùi mai tì tật. Miên này thả tất sở mật. Để hô máu nó hay là đầy cột nó vì khóc nên mà mai bị tật. Khóc nên ta mà mai bị tật để. Rí ai xùm năng này tì cổng New York. Đại xăng tật nóng đầy thmô này cổng New York. Vì chữ chiên cầm bố tật tầng xong khang cổng New York nâng. Và hai chia đọc bi tới đọc ra mệt. Mên này ta xùm năng. Rồi bọc trong New York nó bàn chạc tới khả năng đầy thơ mò nó chứa rơi chiêng cầm bộ tắc chung vinh.
Đôi chân này hỏi drainage system này trong New York cứ bưng tờ lơ pump bưng tờ lơ mà sân bồn đám bay ở tắc pram tận đọc cho ăn cho tất cả ông nâng riêng bán tờ tù tắc hồ bán cứ pra giant pumps cứ pra snob đẹp đại miên cầm bộ bảo mạng chia buôn mẹt chặt nó no, nó miên buôn mẹt chặt đấy xong tô bầm bầm mẹt chặt rung vung này mà sân bom nâng nè bầm vung về bầm bầm mẹt chặt bầm bầm mẹt mù chia tầm hôm chặt về bầm bầm mẹt hai mình men mà sân bom tầm mũi ấy mà sân bom sai sập bầm buôn mà sân bom nè hai mà sân bom nâng vì chia cái hai ta zero down pumping system zero down pumping system nó viên mình men còn tập bom tắt bom pung chặt bom pel mai thằng tê không sát thà ni thằng sai sao bom buồn nó sát thà ni ni mui nó miên bom bay chặt nè miên bom bay lưu nè hai việc bom ở che chụp tê và mà sân mui cái ai mà sân mui bắt mà sân mui bom tiệt cái bom là hốt đám bay tên vô tất liên tất ấy nó không còn nắng chết từ lưu sử mật hãy đọc bê là phụ xong cái đề ai đá nó việc liệt liên khăn bên tên tới à mà sẽ nâng bộ mặt toàn đọc việc bộ mặt toàn hay chỉ lực tìm mùi nông vật sát ná chỉ lực tìm mùi nông vật sát để việc bộ mặt toàn đọc việc bộ mặt toàn chân tới à tất để bọn phụ ôn khuyên lịch lan lịch ấy nâng việc mến tất liên đại hồ cho tới trong đây đi cứ đọt về về hồ ở toàn chân tới việc bánh bị trong lưu lại mà vinh kẻ hãy tất phao ha việc phao mà vinh ban về lịch trong New York nè tai sự hiệp ca về sự điện ti trong Phnom Penh còn là ti trong Phnom Penh việc stèo lưu chấm này ti trong New York việc ở bàn stèo lưu cứ việc bồ mặt toàn ok hai